เจซูรอศีเอกมหาปันฑิตมโหกุเสียรอพญาจีอมราปุราမြို့မင်္ဂလာရိတ်တာဓမ္မယုံကြီးပေါ်တွင်23ခုနှစ်ရဲ့ဆန္ဒလာ69ခုနှစ်၌ဟောကြားဆုံးမတော်မူအပ်သောမာဂဏီဘုံနာကြီးအားရိယာမျက်လုံးတက်ပေးဖို့တရားတော်သိနေကားနဲ့နိလနေရလို့ရှင်ဖြင့်စိတ်ချမ်းသာလက်ချမ်းသာရှိမှာပဲလို့ထင်ကြပါလား ဒီနေ့တော့ဖြင့်ဗာနာသမီးနဲ့ဆွေနဲ့မျိုးနဲ့ခုနကပြောခဲ့တဲ့အချက်တွေကမိဘတွေပဲလို့မှတ်ချက်စမ်းမိဘတွေပဲဆိုတဲ့စာသေးချာချာမှတ်ကြပါဘုရားတရားဓမ္မတွေကနေတိုင်းအဲ့ဒါနာဗာယံကံကုန်လို့လဲခေါ်တယ်လို့ဥရဘုရားမှတ်ထားပါဘုရားနာဗာယံကံကုန်ဆိုတော့သာသမီးနဲ့ပြည့်စုံဇာယရနာတွေကပါခေါ်ကြမယ်နာဗာယံကံကုန်လို့ဘုန်းကြီးတရားဓမ္မတွေကမှတ်ထားတော့ ဒါလို့ရှိရတဲ့တရားတွေလို့တရားဓမ္မတွေစိတ်ချမှာတော့စွဲနေတာမှန်ပါဗျာဒါလို့ရှိရတဲ့တရားတွေပဲဒါတွေမရှိရင်လူအောင်ကြတော့မှာပဲမှန်ပါဗျာဘုရားဘုရားအောင်းမေ့ကြအောင်းမေ့ကြပါဗျာဒီလိုအောင်းမေ့ကြတော့ဘုရားအောင်းမေ့တာကိုခွင့်ကြီးတွေကမဆိုးလိုပါဘူးမှန်ပါဗျာသူပင်ကိုယ်ဘောကမျက်လုံးကမပွင့်သေးတော့ညာကမရောက်သေးတော့ရုပ်ဆာရှိမှတော်မယ်ရှိမှတော်မယ်ဆိုပြီးဆရာကြတာပါဗျာ အဲ့ဒါလိုရှိတဲ့အာယုံ၅ပါးအာယုံကာမဂုံဆိုတဲ့စာမှတ်ထားလိုက်တော့အလိုရှိတတ်တာကလောဘအလိုရှိတာကလောဘအလိုရှိတာခုနကသာသမီနဲ့ပစ္စည်းအာယုံကာမဂုံတွေကအလိုရှိအပ်တာအဲ့ဒီအလိုရှိအပ်တဲ့တရားကိုအလိုရှိပြီးတကယ်လာနေသောကြောင့်ဘုန်းကြီးတို့တရားဓမ္မတွေနှိုင်းဘူမှားမသိဘူးလိုက်ပြီးရှားနေတာပဲ တို့တို့ပြောကြတယ်ဆိုတော့ဒီအာယုန်တွေငါးပါးအာယုန်ကာမဂုံမပြည့်ခင်တုန်းကအစိုးရကမြတ်တော်ကြီးခွဲသလားပြည့်မှခွဲသလားဆိုတာလဲဥရဘူးစဉ်းစားကြည့်တယ်မှာပြည့်စုံလာတော့မှာခွဲပါဗျာပြည့်စုံလာတော့ခွဲမပြည့်စုံခင်ကတော့မခွဲဘူးဆိုတော့ဩော်ဒါမင်းဘူးကတ်လားမှန်ပါဗျာဘုရားကြောင့်ဒီမင်းဘူးကတ်လာပါလိမ့်မယ်လို့ခွင့်ရတရားဓမ္မတွေအတွေ့ထုတ်လို့ရှင်ဒီအာယုန်တွေကြောင့်ဒီဘူးကတ်လား ဒီတော့အင်းတို့တိုက်တို့ဒါတို့အရင်လိုအရင်လိုအင်္ဂုတ်ကလေးနဲ့နေလို့အင်းပြက်ကလေးနဲ့နေလို့မတော်ဘူးဆိုပြီးဒီကလာပူပန်တော့ကရှိရတဲ့တိုက်တဲ့ဒါတွေမျိုးမျိုးဖုံဖုံတဲကြတိကြတယ်လည်းမရှိဘူးလားရှိပါဘူးဒါတွေကဘာဖြစ်လဲကူလို့တဲတာဘုရားကြောင့်ဘူရုံလို့မေးရှိတာရှင်ဒီအာယုန်တွေကြောင့်ဘုရားကြောင့်ဘူပါလိမ့်ဒီအာယုန်တွေကြောင့်ဘူတယ်ဆိုတာမသေးကြဘူး အဲ့ဒီအာယုန်တွေကအေးလားအပူလားဆိုတာစဉ်းစားကြည့်တာအပူထပ်တရားတွေဆိုတာသဘောကျပြန်ပါဒီနာကိုလည်းစောင်းစောင်းနဲ့အဲကိုပြစီရှိတယ်ဆိုမျိုးစောင်းလေးထိုးခိုက်ကြည့်လိုက်အဲလူစိမ့်သူစိမ့်ကမဆွေးရင်လိုက်အဲအိမ်မှာလူစိမ့်သူစိမ့်ဝန်နာမဆွေးရင်လိုက်ကာလရေသာကြီးလျှောက်တွေးလိုက်ရှင်ဖြစ်မဲ့ရေတွေလျှောက်တွေးလိုက်ဟာဘာဖြစ်လို့တွေးကြပါလိမ့်မလဲလို့အမေးထုတ်လို့ရှင် ဒီအာရုံတွေအတွက်ဒီအာရုံတွေကြောင့်ပူတာဘုရားဘုရားဘုရားကြောင့်ပူကြပါလေဘုရားဒါနဲ့ဒါလည်းမျိုးဘုံဟုတ်မဟုတ်မျိုးလို့ဆိုတာအစ်စ်ပါပဲဆိုတာဓမ္မတွေမှတ်ထားပါနတ်ဓမ္မတွေကဒီမျိုးဘုံလိုက်ရှာကြကြလားလို့မေးလို့ရှိရင်လည်းဘယ်နဲ့ဖြေကြပါလဲလိုက်ရှာကြကြလားဆိုတော့လိုက်ရှာကြရ ဘာပြောလို့ရှားကြရတော့ဆိုတော့ငကိုမရှိတော့ကတော့မပူရဘူးရှိကောင်မှသိပြီမင်းဆွေတခွေးတွေကပူးလာတော့ပူရံလုံးလို့ရှားရပါတယ်ခရားလို့လောက်ပုတ်တရားမျက်လုံးအရိယာမျက်လုံးတက်ကြည့်ရင်ဒီတိုင်းဖြေရမှာပူရံမျက်လုံးတက်ကြည့်ရင်ပူရံလုံးလို့ရှားရပါတယ်ခရားငကိုကအပူနဲ့နေလို့အပူများများပူရအောင်လို့ရှားရပါတယ်ခရားလို့ဆိုလို့ရှိရင်လောပါ ဒီပူတွေကလည်းဘယ်နဲ့ကြောင့်ရှာမိပါလိမ့်မတော့လို့မေးတဲ့ခါကျတော့မနေ့ကကိလေသာနူးနာကပိုးတွေကြိုက်တဲ့ခါကျတော့ဒီပူတွေနဲ့မှမနေရလို့ရှိရင်ခင်ဗျားတို့စိတ်ထဲမှာလဲနည်းနည်းမှချမ်းသာမှာပေါ့သင်္ကေတကြီးလေးရွှေလေးကြီးလေးအကုလုံးလေးရှောက်ကြည့်လိုက်ကိလေသာပိုးကြိုက်တော့တိုးရွဲ့တိုးအောင်လဲရှာဖို့ပဲဆိုပြီးကာလာဒီမိဘတွေပဲ အားလုံးပြန်လာကြတယ်ဓမ္မတွေမသိခင်ဟာသိရှာကြတာပဲမှန်ပါဘူးဘုရားကရှာတာလဲ
Thì mấy người là chí tới đây là chí đoà rẻ đo lọc bì lùi là chạy. Nên vẫn là dòng mà là bà lên mà không sợ lấy chí nhé. Mình này mà nê ra lù. Vậy là sợ chào. Mình này mà nê ra lù. Ồ, mấy sợ là nhé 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 khắp bị gọi cái em ơi, tất cả bù chay mì tê gà đi, sờ ra mà thấy chưa? Ai đâu, bây giờ kinh cô làm gì cả, hỏi lại, đi nào cũng mà cà mà nu ra thế nào, hỏi lại, mình được, cứ xả ra là cái gì đấy, nhà này xong rồi xong, mà xong rồi xem nhà mình nó làm lấy mẹ rồi hỏi rồi, u bơ mà du ba bia lại đúng sờ rồi, u là cô giáo, quá miệng lề đi. Đi ra đây là quan hệ lề lề của cái này chiều lên này xí bồi á, chiều lên này xí bị cái là anh em nào cái bị phía mi siêu bị lề lề cái bẹt toa bả, lề lề cái bẹt toa là, u là bây giờ mình lề cái này đại biến, có lẽ cái là đi mi sâu thà biến, mi đâu cái này sâu bị cái là thà biến đó, cái đó mà rồi xem là gì đó, mà số bị cái là bao lâu có lên này, có lẽ có lâu mà mới xuống này nhiều người lười đi là. Và vì là vừa rồi thì mình làm khai nhà bà lên mà đâu sợ rõ, lâu mà biết lâu. Vẫn là chẳng bà. Lâu mà biết đó, lâu mà khai nhà vừa rồi. Đã biết là gái đám ạ rồi. Vừa rồi vừa rồi là mình làm đề lệ sợ rõ, gái đám ạ thì là phần nà chạy. Mà phần nà chạy vừa rồi. Mà tí rồi phần nà ra. Phần nà chạy đúng mà thì dễ được qua mà mình xí vào. Thì mấy người tôi qua lê la rê bè là tòa lại kì rồi. Lên này là nghe rồi sâu thả lại kì rồi. Lên lắm lô vui sâu thật chuyện. Ú là vui mì lòng ra đi. Tôi là vui càng mà không chào mà tên rồi lòng ra là mà lô lô lòng ra là. Càng mà không chào mà tên rồi lòng ra là sâu thật chuyện là á lông yêu lông yêu lông ra về. Tôi đã mắc mấy sư về tòa bì mê. Bộ chắc là sư hoa bì mà về sư rêu sả là chá vô công rồi. Vũ đó bọn yêu lì hà rama rê mà. U là vùng mi lòng này chỉ lại cho á lòng được ai làm mà đi mà đi đi u là đi già bà đi về đâu trong lòng bà đi mà lúc rồi lòng đã sợ là bỏ ra già u là vùng mi lòng này con này sẽ ra chết ta cái nó về đâu trong lòng sợ bà đi sau đó đây con này mi chú lê của lúc mà đi lại cái là lòng ra nó lúc lại lúc về u là ê là đi, anh không biết làm gì mà lần nào vậy, ông cam công đi vào mì để gu, nhà nó lốp lên mày, xử lý cái nhà đó phiền, mày lau mao, lau bộ tụi mày xô bộ mì ốp xô ra, bù đi à, vẫn là lau đi, thế đó cái làm gì cả, mà làm ăn rồi đi vào, ê lốp chứ phô gì cả, tao không sợ, không sợ phô phu, mà nãy xả thay à cả, xô ra đi à, u bà đang ngay xuyên, u bà đang ngay xuyên rồi, phải nhớ cái làm gì mà xô gì. Mà lưu ra đây khai chết là cái phú đó. Nên là tòa lòng xô gà, tòa lòng tòa khô gà, tòa lòng. Nói chết tòa đây khai chết là ưu là bùi bùi át là mà bùi át bùi. Và biết là mà bùi át lên lòng xô đó. Vấn đề là tòa nào bà ra nè sâu thả lô lục mặt. Tú nè à dùng nè nè á rồi lê tòa nào bà ra nè bà nè đó. Tòa nào là cái ưu bà ra nè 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 ông sâu. Ý kê là mì ra rồi. Lê la ra bè lè tòa đi rè, sâu ra ra là mù lô phú sô lê xìm xìm. Tà mù gàu mù chông mù tên lô lò mà ra là gà rà mà rô, ai mù mù lôn hà yên lô lò mà ra là. Đà bình là gà rà mà rì bò à rà nhá dò ạp mà. Vì lò bà rà mà dì ụ bà rà nà là mà chúc, tà nà rà mà dì ụ bà rà nà mà chúc sô yên xìm. Mù lô phê nè dì rè lù mì á chà lì. Bè lô sô chà bà. Mù lô phê nè dì rè lù mì á chà rò. Mấy lòng bị thế nhưng nó tỉ lì ế. Á lòng mà ta rì vè lưu xung lè dạy chà mấy. Mấy lòng bị thế nhưng nó tỉ chà rì mà ta rì mẹ lì. Chà phiền là gái râm á rồi chứ khu lù xe lòng mà hôm nay tuyệt đông bù. Nhân nè khóa chà rì, lốt chà rì rồi. Nhân nè khóa chà rì rì xìm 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 gái râm á rồi tỏ lì mì nó. Nhưng mà ta rì nè bì chì ai ông cám hôm nay rì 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 rồi là sâu cảnh thả lại thì sớm mà kìa. Ủa là vì
ดาเรวะลุนนี่ยังมันดาเรวะลุต้องเนี่ยมาดูดาเรวะลุเนี่ยช่วยเนี่ยมาดูต้มมาต้มดับปลามาแล้วช่วยมาช่วยดับปลามาแล้วร้านเนี่ยบลวาเจ้าพี่กันแล้วลูกบ้องมาลูกที่ว่าเรียนเนี่ยช่วยยังกูมาแล้วสวีกูช่วยเนี่ยไปสุดเด็ดจี้อ่ะก็เจ้าเสียงก็ไม่ได้แต่มาแทนเจ้าเสียงก็มาเรื่องการมาเรื่องอะไรสุดท้ายเนี่ยเตะตัวลูก ตัวเนี่ยมันตัวก็มีเนี่ยตีตัวตอนนี้เนี่ยตีตัวไปแต่เพียงอุลาอุลาดีมาตาบ้านมาตาสวามเนี่ยมีหลังเราเดี๋ยวเรามาตาอาจจะมีหลังเดี๋ยวมีหลังอาจจะมีเรียนเนาะอารมณ์การมาเรื่องความมีบาลีแต่เพียงมีหลังเราเดี๋ยวเรามาตาเนี่ยดูดีตัวมาละ เบลีว่าเบลีตัวมันละสุดาเรื่องอะไรมาเรื่องเชิงจีรับบ่ได้ยังพยายามเป็นกรณีจีก็เลยเดี๋ยวเดี๋ยวมีมงเล่แล้วก็พยายามมีมงเล่เดี๋ยวไปตัดตัวเรื่อยๆเช่นเบลตัวละนี่ตัวนั้นละตุ๊กตีตัวละปกุณยาเบลตัวละปกุเบลฮะมีอะไรต้องกวาดสิโรมาดูนี่งั้นแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวนั้นมีมงเล่จังตุ๊กตีตัวละปกุไม่ใช่บุกว่า มาบริมีเอาเงี่ยมองเนี่ยเนี่ยกงเบตัวอะไรดาวเบียนการะมาเรามันลดดันไปตัวลูกสุดเลยไปเชื่อมาเลยไปเลือกตัวอะไรไม่ลองดีมันลดดันไปตัวเอร่าอย่างการะมาเรียนเลยเชื่อเลยเชื่อเดี๋ยวดูอะไรลองดีเลยสุดเลยการะมาเรียนมาคุ้นเนี่ยมันแน่ใจตอนนี้ก็อะไรช่วยกันไม่ได้เลยดูเราจำเลย ดูเราไม่ลองดีกันละไม่เป็นไรแต่ยังเราเด็กๆไปด้วยอะไรสุดๆการะมาเรื่องลูกยิ้มไม่ไม่ยอมจ่ายเลยเอร่าเจ้าเนี่ยเนี่ยควายอะไรไม่สุดๆทั้งหมดจ้ะจ้ะนั่นหมายถึงเช่นการะมาเรื่องเดี๋ยวสารมันนี่ก็เดียวกันที่เราบริการใครจะดีมีกูเลยมาลงเงี้ยมันนี่ไหนมาไกลเงี้ยมันนี่ไหนมาสู้เงี้ยมันนี่ไหนอีกอย่างเดียวเช่นเนี่ยเพี้ยอะไรการะมาเรื่องมีมันโน ดาวินเรียกเรามาหรือมาคิดเรื่องนั้นสิเลยสุดท้ายดาวินเรียกเรามาหรือมาคิดเรื่องนั้นสิเลยสุดท้ายดาวินเรียกเรามาหรือมาคิดเรื่องนั้นสิเลยสุดท้ายดาวินเรียกเรามาหรือมาคิดเรื่องนั้นสิเลยสุดท้ายดาวินเรียกเรามาหรือมาคิดเรื่องนั้นสิเลยสุดท้ายดาวินเรียกเรามาหรือมาคิดเรื่องนั้นสิเลยสุดท้ายดาวินเรียกเรามาหรือมาคิดเรื่องนั้นสิเลยสุดท้ายดาวินเรียกเรามาหรือมาคิดเรื่องนั้นสิเลยสุดท้ายดาวินเรียกเรามาหรือมาคิดเรื่องนั้นสิเลยสุดท้ายดาวินเรียกเรามาหร
ဒီနာဘုရားဝဲနဲ့သေသွားလို့ရှိရင်ဖြင့်မိလောင်တွေတဲ့အနာမိဘနာတဲ့ဘေဘောဝင်သွားလို့ရဲ့ဆွေလို့ရှိရင်လွဲပါမှာလွဲပါဘူးဒါတွေဘုရားရှင်ကုရမကြီးကပြီးတော့မာရဏိဘုံနာကြီးမင်းကမသိဘူးဒီမိတွေလောင်တွေတဲ့မသားကြီးပဲကွာရှင်းညာမင်းမသိဘူးကွာဓမ္မရှင်ဘုံနာကြီးကမိလောင်ပြင်းနာရှိတဲ့ပုဂ္ဂိုလ်မိလောင်ပြီးမိနာကမိကပိတကာလအနာမပြောက်ဘဲနဲ့သေသွားတာပဲကွာ နောက်ဘုရားကြာတယ်ရောက်ရမှာရှာပြန်မိဖို့ရှာပြန်လုံးပြန်မိလောင်ပြီးသေးပြန်ဘဲခက်ကလာမှာဘဲရက်တက်လာပြီးဒီကရုပ်ပြေရောက်တိရိစ္ဆာန်ပြေရောက်ရောက်ရမိလောင်ပြီးပြန်ကြတယ်အဲ့ဒါကြောင့်ဒကာဓမ္မတို့ဒီကိလေသာဘောကိုက်တဲ့ချင်းကြောင့်နူနာတွေကလည်းဆင်ဖြင့်မိရတင်ကိုဘူဟာအေကံမှန်းပါရဲ့သားနဲ့ကိလေသာရှိလို့အပူမမသိဘဲနဲ့လုံရကြက်ကြတယ်ဖြစ်ဟာ ကိလေသာမသေးသေးမိဘနာကလည်းဦးမယ်ဆိုတာသင်္ချာသဘောပါကြဒါဖြင့်ဓမ္မတို့မိဘကိုကြောက်စရာကောင်းသလားမိခင်ဉာဏ်နဲ့စိတ်ပေါအောင်လုပ်တဲ့တရားကြောက်စရာကောင်းသလားမိခင်ဉာဏ်နဲ့ပေါ်ကြဘူးမိခင်ဉာဏ်နဲ့စိတ်ကတဏှာဥပါဒံဗျာမိခင်ဉာဏ်နဲ့စိတ်ကဘာပါလဲတဏှာဥပါဒံဆိုတာသေးကြလားသေးကြတယ်သူမသေးသေးကာလပါလုံးဓမ္မတို့ ဒီမိဘနဲ့ကိုပဲခွဲလို့ခွာလို့စွန့်လို့ကိုမရနိုင်အောင်ဖြစ်ကြမှာမှန်ပါဗျာလူကြီးတကြီးတဲ့သားရီဥတော်မိဘကြောင့်လည်းအမေပဲသွားလိမ့်မယ်မှန်ပါဗျာလူကြီးတကြီးဝိသမီးရီဥတော်မိဘကြောင့်ရောပဲသွားမှန်ပါဗျာမိလောင်သေးရှာတာမှန်ပါဗျာသူတို့စိတ်မချလည်းမချနဲ့သေသွားတယ်ဆိုတော့သောကမိလောင်သေးသွားမှန်ပါဗျာဒါဖြင့်ဘာတွေလို့ဆိုကြပါဦးမိလောင်တယ်လို့ခွင့်ရဓမ္မတွေကထုတ်ပြတယ်ချပါနော်အဲ့
Velo nega ya, velo thenga ya, velo nelo, velo dega ya, le sura. Tapi kalau ni asyam lem bawa lu, bayar jago sih, dia bayar masih ada, punya bawa lu sih, dia misha terdah, ni syara ni ya, lambi beram ya bal. Tepatnya, ni bayar terdah ya, syara ya ram ni ya, lambi beram ya. ถ้าไม่สิบาทเอ๊ะจะทําได้อารมณ์ครับพอจ้ะครับสิ้นซะบาสิ้นซะบาแล้วอารมณ์มาเนี่ยจังหวะอยู่บ่เหมี่ยวตั้วเหมี่ยวกว่าอยู่ตองตั้วบาเสียเสร็จดาไปเลยนี่ชาเสร็จชาได้นี้ก็จะซึมชาแล้วไม่ใช่เลยไปตั้วเปลี่ยนတော့ตกกะมีผู้มีบ่จ้ะเสียเลยซึมชาแล้วได้ดิสิซึมชาไม่ต้องจะไม่ชุ่มได้ดิโลซื้อเองนี่ก็ล่ะไม่มีบาดิไปตั้วจ้ะ ตกกะมีดอกกะมีดิเนี่ยเลยไม่ได้จ้ะครับดาเป็นเรื่องอะไรมารู้ตะตังเรียนอารมณ์ตะบี้เจอเวลานี้ก็อย่าบาลิไม่รู้เสียอารมณ์มาก็อย่าก็ไม่ด้วยเลยสิเพียงมีเสียทั่วแค่เลยนะครับนอกซ้อมไปมีหลองเตยแค่เลยดาละตะตังเรียนอารมณ์นี่แค่เลยเพียงพอจ้ะครับตะตังเรียนอารมณ์นี่แค่เลยเพียงนี่ชิ้นเนี่ยจําบ่อุบาเลยครับเสียอารมณ์นี่ก็หลองจังหลองพี่เตย มีชาถั่วได้เองชาได้ไม่ก็ลองพี่ไปได้ตะชาบาสิเด้ดะกะธรรมะรู้ชินญาเอ้อล่ะจ้ะเองก็ถั่วไม่จําเลยสิงาบาลุก็ไม่รู้สรแล้วไม่บ่าวเนาะครับอ๋อสิว่าชาถั่วไม่สิมีชาถั่วบ่ฮะยะได้ล่ะรู้สิลองน้อมมาได้สรไปจ้ะครับไม่ยะกันแล้วลองมาครับไม่ยะกันดอดะมีก็ลองเลยครับยะกันรู้สิจ้องยะได้มีก็ อ๋อเดี๋ยวธรรมะนี่ไม่ดีๆนี่สิแลไปดึกกาลนี่แหละด้วยมีชาถั่วกาลแล้วปิ้งหน่อยจ้ะมีหลองนี่กาลแล้วปิ้งหน่อยจ้ะเลยสรุปว่าอนาชิมะไม่ติดหรอกมีกินเนี่ยแต่ว่าตรุว่าไม่ติดเลยเพชรปิดกาลนี่แหละลูกพระอาจารย์มารณีปุญญาจีฮ้อเนาะชินญาเอริเดมาพระอาจารย์กรณาญาณนั้นติดล่ะแล้วมีชาถั่วแล้วมีหลองนี่แหละมาตาเรามาเนี่ยกว่าだจังนะพระอาจารย์ทุ่มมาแล้วแม้นติดชานัดทําจ้า อารัจจังปรมังลาภังอารัจจังพระองค์นูนาเกญญ์นี่ปรมังลงแก่တော့ลาภังละจิเวนูนาเกญญ์มาละจิเด้ครับเกตานูนาเกญญ์มาบ่าเนาะใช่มั้ยล่ะบ่าย่อกามาไม่ใช่หรอกพ่อเอยครับอารัจจังปรมังลาภังนิพพานังปรมังทุกขังเอ้ยนี้ล่ะไม่ได้ปกโกมาชั้นหายะบ่าละกว่า อเทงนี้ก็จะแม่กันนะแม่กันลุกแล้วลุกจะซ้ําบาเขมมะมะตะกามีนาเนี่ยนิพพานเตชะย่อมให้มาเลยครับถูกป่ะครับดาเป็นธรรมะรู้ถ้าพระญาติยกไล่แต่คาจ้ะเราบุญนาธิกอารัจจังปรมังลาภังสรุปตุกะริยะถ้าได้ดีกาถามดีกาถามมามารณีบุญนาธิกะริยะถ้าเราตุตะโบจ้ะ อารัจจังปรมังลาภังอ๋ออนาคัญญะลัจจิเวนิพพานังปรมันทุกขังสรอนาคัญญะชันตาราเวเอ้อนิพพานเวอเทงนี้ก็จะแม่กันนั้นสรัสสังลันตกาเลยเป็นแม่กันชิบาลันตีราในสังฆะธรรมะรู้อภังลงนิพพานตัวได้ลันเขมมะมะตะกามีนังสรนิพพานสรได้เตียรีราในสังฆะธรรมะรู้เมยสวยตะโคเวสรได้เบหุติมาเกินแต่เขมะဖြစ်ပါเลยดาฮ้อไล่จ้ะบุญนาธิอ่ะตัวยะ ดูได้ยาถ้าละกะตรุปุญญาธิกะเสร็จไปท้องมาแล้วเนี่ยตุละแท้ยอกครับตุละแท้ยอกนะดีกาถ้าจั่วไล่บ่เนี่ยโหกัตตวะพะยาละยึดท้าแก่ได้กาถาปุญญาธิกะเสร็จไปดีกาละเตจีสนะตั้งไงจ้าเนี่ยท่องไปตรุมาดีกาถายกไปดีกาละตายะเยสีบ่เตยย่นเลยจ้าตายะตมิจีบวายสีบวายยาเองอังกฤษเกยสุบิยกไปดีกาละนี่จ้าတော့ องค์นาธิกว่าเหมี่ยววานน่ะเลยชิงก็มาอกุยกไล่แกกาถาตึกตบอจ้ะครับตึกตบอจ้ะเด้ดกามะตุกะตบอจ้ะครับบ่จ้ะบ่จ้ะตรงสรอารัจจังปรมังลาภังสรจุขขันธ์ญาณนี้เว้ยครับอมเลยดกามะรู้ไม่เข้าหูล่ะพี่ฤาบ่ได้อเนกไกลนี่แหละขันธ์ญาณนี้ตัวบ้านน่ะเทินนี่เนาะดกาเรอนาคินเนี่ยขันธ์ญาณนี้เทิน นิพพานังปรมังทุกขังสรตุนาเกณฑ์ตุกโกจีอ่ะนิพพานไปเลยอยู่ได้ครับทิศสามไม่ติดหรอกผิดเส้นแล้วผิดครับตะบอดจ้ะเอ้ยเนี่ยมาพระอาจารย์กรณเมียเฮ้มารณีปุญญาญีแม้อ่ะอนาคิดแล้วไม่ติดอนาคินแล้วไม่ติดเนี่ยแม้อ่ะ
nhà lúc nào ba mắm ba bè gỗ có mẹ em ăn cái bà là thế à nhí chả đi mà là cái hàng mà đi cả bên này đúng lưu chân anh nó sẽ để khá giá lịch sử chăm mà giá rồi u chăm mà lúc là anh nghe bỏ anh nào kia này biết không nhỉ cái lịch sử anh nào đó kia à bây giờ anh em qua đây khá giá xe luôn mà đã mẹ nó qua đây khá chăm mà lúc đi giá rồi vô nhà ra giá rồi cái lịch sử anh nào đó biết cả chăm mà không được là giá đâu không giá đi lưu bộ đi mẹ nó qua trên đâu ở nhà ngoài ra là xe này xe đúng là xe khách giá rồi xe bị đi cả là cái lịch sử bố thằng là giá bà cháu là giá đó vậy, đó là anh nói đấy, anh thấy là giá đấy, anh thấy là gì mới là cái giá, anh thấy là gì mới là cái giá đấy, còn chấm mà vậy, chấm mà vậy là điều gì ông mới nhà chú ngài xuyên ngài này, nị giá là có mấy xíu giá, mà anh đi bông lai này tuổi, mà anh đi bông lai à, ở đâu chẳng phải mà là bà na cái nhà là gì vậy sao, mẹ sáng đi ra chơi ra chơi như vậy mà chúc khán giả coi gì anh ấy giờ mà mình xíu vậy đi lưu biểu cái rồi cái đó mà đi biểu này đi về là mấy ông phụ là ê ra chồng về đó mà nam kiếm cái gì là bố cha rồi thì mới bố xí là chắc mà có ai xem cái đó cái gì biết tiền gì vậy số tiền này cho này thì mình là khán giả lưu khán giả là cắt chả là làm nhau cú đầu xí tiền rồi thưa là chồng này mình nghe là ê đại giàu mà cái nhà mà cái nhà mua là cái nhà đấy, sau đó mà đi ra với là, nhà bao lâu là ra là đóng số bên này thì vào, cái đó bao giờ là mấy ngày là ra là sau đó đi ra ra, ấy là, cái đó mà là đi học đi học nước sẽ là chăm ra là chăm ra là làm nhà, mà nhà ông bà nước sẽ nhà đi ra là đi học về lưu sĩ ra, anh mà đi mà ra đi bên này nhiều đi về, nhiều đi về là, rất nhiều đi vào đây. Chúng nó làm gì? Qua chưa? Ở đây cái mà phải ở đây cái người này gì cả? Qua đấy, mình ở đây, mình có gì mình bảo bia bì cả là, già cha mà ra về già anh ra kiến ra về già nít quan bê rồi mình đi lại chơi qua mình à, nhớ gì nè con anh làm mấy cái bao cô này tu nề đi qua, nhớ gì nè con anh làm mấy cái bao cô à đấy, kêu làm gì, nhìn làm gì, già làm gì, già làm gì. Ấy là người ta bắt cô gái, điều đó bắt cô gái. Em nói xí lên này, xí lên bên này là ô chí. Mẹ là gà gà tông người này. Lúc đó là ô chí, ô khánh đi thì gà là mẹ hà mẹ. Mẹ ô này mẹ lại thế, mẹ ô thì gà mẹ này em nói lại thế. Em nói xíu xin là ô lô, lên bí ô khánh đi thì gà là tôi sẽ thêm nếu xí gà mà nhìn đó. Phô lưu tuyệt là châu ô này châu mà lại phụ là tiêu hồn. Phô bá lưu tuyệt là nó. Chúng ta nói chung mà lại phụ ra được tụi bà biểu hồn này là vế gà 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 sáng nhằm chi chả sáng bảo tụi nhớ thị gà nhìn nhận á. Thế là bác bà quả lê ra về thì gà là vô khánh này cả. Vô khánh này là vô gà lê xí lô bố á. Nên bố mô yên đề. Lấy cái là tụi nè. Mà lấy bà quả mà lấy nhà rồi là tụi xây chen là nè cô gà vô mẹ xin nè cô nè lên mấy nhà rồi khá chả là hô lưu biểu rồi đây. Bí nì ra về sổ ra là bố chả. Ê, mà là người bông đại dịch mình là anh ta kênh để sổ ra mẹ lông gà là sổ nông gà phía này đó. Chỉ lúc bố hòa vật đạt lạ rồi thêm bí đi gà là nì ra anh ta chứ lưu mà chỉ mà đi về gũ quá. Đi gà ra mà đi gà là bố chả chả. Chả chả ông đi gà ra mà đi mà anh ta rồi chỉ lưu bố. Đi gà bố là chả là sổ vật đi lê bì thách chân đệ. Đi gà là sổ ra vật đi lạ bì. Lê bì lạ cái chả. Ha, vậy nên rằng đi vật đi lê lạ cái chả bà lê mình sổ. Anh ta rồi khô phụ chả. นาโลโพวะนาโพวะดีจ้ะละช่วยได้บ่เลยช่วยน่ะดิถ้าละก็ตบโพละกันบ่เนี่ยตบวะเลยซะก็บ่จ้องบ่เลยลงได้อยู่ละเนี่ยละปัดดีดิเปียวจังบ่อ๋อนาโลเบ้อนาเก็งเด้อเบ้อนาเก็งอะด้วยกิเลสตานาละมะเก็งบ่เตมัตตานาริยอ๋อเว้ยจะชอบบ่ละมะเก็งกิเลสตานาละมะเก็งไม่ผิดดิกะละนี่จ้ะ đã chồng chú vợ này chú vợ bên đó cũng đi vô cái nhà tiệc cưới để bây giờ mà lại lao được mấy chừng mấy chừng âm mà lấy khé là gì là cái đó mà à đâu khé này bà gọi là là nên nó bây giờ là một phú đã bên anh được về đâu cả là để bắt tìm nhu sao chỉ gì vậy á đi đâu đi đâu bây giờ là chú vợ này chú em đang đi ở nhà này cái số đó có này à ôi gió cả đi kia nó anh đây đi xem nó à giống như lúc vậy á vậy là ra rồi sau đây đi về đi mà làm sao? Tân Hoa là ra đi cả là
con này là lưu mà cả mấy gì gần đây ra lại cho đủ anh này tôi lấy để khen thì anh này có cái nào là cô lấy ra lại để cô học lên này cô này đau lên này cô sắm lên này cô học thế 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 lên này bao lâu này giờ không bao lâu kiếm mì đâu được biếu cho nó biếu này mà biếu vậy vậy là chẳng đâu đi biếu có ai để cô chín nát mì vào lên mình nói sao đâu phải lúc xí vào ê dùng lông ga bộ dùng lông ga bộ biếu biếu kiếm mì mà nó đâu dính đi là chúng ta bơi lên trong mà đi bơi lên là na chỉ là mà mất đi cái đó chui nà là mất đi bu tui nà là mất đi bu cái lấy nà là mất đi cái bu bao giờ nhau này cái gì nà là mất đi đâu nà này là cái gì đấy là cái khai mà nó chỉ bu cái gì đó nà là abu chua lại đi ở đây thì đây là này đi vô sa đi này đi phan này đi này đi khi đi này bao lâu nha chém mì thì đâu được biếu chừng là biếu chừng biếu chả vấn này chồng biếu chả vài lần ông xê chơi thắm không khép được rồi để ai đó mà được ba chuyện này vấn này mà anh cũng nói gì đúng của bốc giả được chuyện này à đâu chẳng bà mà là bà à đâu chẳng là cái gì thì bà mà lòng cái đó là bà là gì khu vệ sở chú khu vệ là bà nà mà mì xì vù thế à vấn này mình dùng lông gắn quá mình em năng khen này đi mà tiêu là mình đúng nhá lên thái đại ổn nè mình là thái lô chén này đâu cố đấy mình đi gà lại sửa lấy chén đi ổn nè chung lại phù là đi yếu nè chung lại phù là sửa lấy tòa đi à mình tên nà ra lấy ra đi ổ khánh thả ra chân chứ tỏa gà ra mà đi sân ra chí xe yông mà lưu nà mà bà tí xí à rồi sửa ra à cao mô xí à ra là à xô mô xí à ra đi mà lại thả nà cố vô chông yông bí gà lại thả ra à cao mô là xô mô là sân ra chí ra thế yếu là kinh là yếu là chỉ được xí ở cái là nếu bu yên nếu bu cao quê thì phải đi câu mỗi tiếng rồi chỉ đi thông được bộc nhá yếu là kinh là yếu là cao quê này à cái yếu là về đó kinh đó là nghe rồi mà nè mà hoài điều điều chấm mà vậy là mới lấy được cái điều là tiêu đi chấm mà được bao là nên là mà chấm mà về là nên đi mà lấy được âm mà lấy nếu đi mà nên lấy được thì là lỗ cho này được chứ chứ mà sống này không chỉ lấy ra mà nó vẫn chỉ đôi lần đôi này và trên này giờ là đồng bì rồi vẫn là chưa giàu rồi nó ngang quá rồi này cô hôn gì đó rồi nó ngang bà vậy yên đi đó cái đa số người ta mà u không nhớ được à em mà nói cái này về đâu mà anh ta mà kiếm vào u sửa được sao mà đi không nó u mà cái này người ta bảo là đây là xe u mà em mà nói gì đấy đông sang đi là xe của đi vậy u thì là cái bát đi đi vậy cái lưu em làm nhiều lắm ế là mà yên đi đâu em đã càng công trong rồi đây này nia đấy u sao để lừa ra câu vội ra đấy sao chỉ thế này chúa cũng nhớ thâu vì cả là chết rồi đi luôn là ba mà là ông người đó cho đi ông ta đi đi nhà rồi bốc cua đi thưa bác ạ thế gì gì sau này này bốc cua đó cho đi đi luôn nhà đâu nữa ha ba đi này là thế gì sau rồi vẫn mà có anh ấy ra là đúng chứ ba đi đi nhà nhà quen này nào gọi là anh ấy ra quen này nào là đúng đi ha ba đi không luôn ngang bộ dễ mi già bây giờ mất già xin nhá, thế là anh đã vẫn là giàu mà anh cũng nói như nhà là chỉ về hôm này vào đêm là mới được tham gia được, đây này là mà ra ra này là xây dựng về, ở đây là bà đi xây dựng về, sáng nay xây được làm đan này này là rất là khu vực về, thế là về đó phút đàn là bà đi, xem mà, vẫn là giàu, sáng nay xây được làm vào đêm nông sửa rồi anh là khu vực, thế lấy tiền vẫn là giàu, chung nén về vào đêm là bà đi xây dựng hôm nay cả đêm nay bên này thề hoa này cho cháu mua mì để lâu quá rồi ba đứa rồi đi đây đi đó rồi đi anh đi lâu quá vài lần rồi xây dựng công mà tất cả mà là vụ vậy đấy xem là cả đêm hai lần cả đêm ba lần coi anh ba vài lần coi sao đấy à coi mà sao đấy à đâu sao đấy à thế thì về bác anh phải học gì cả bên này xem thế có gì về xem mà thấy giàu rồi thế là anh đây kiếm được anh cho lấy tiền đã tháo được rồi đấy là bỏ già ấy mà là như vùng này à đúng rồi anh đây kiếm mà là bốc già rồi phải là thành công như vậy thì ai đi xe à chả bỏ già đi xe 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 này rồi anh ấy lấy xe ông sẽ ra lưng nam mu ô sao được bắt đi sẽ ra lưng nam mu sao giờ ta sẽ ra rồi
Vậy gì vậy? Bây giờ đi ra đây xem nào cái mà lại. Thấy không? Nếu bạn nằm bờ mạn du khán này, nếu bạn đi ra đây người ta nói là đi nào đi kiếm vị chân nào vào đó. Bây giờ, ta xem nếu bạn mà được vào cúi ra ở đây xin thế. Nhưng mà nát đi vào lối xem là cái nào đó, nát thế gì này? Nát luôn này này, nát đôi bát đi này, nát đôi thế này này. Nó sống mấy cái này giờ này xế lời xóa bị dê giá rồi. Mà dê giá vô lại. Thầy nhìn bê yêu lời xin. Xế ông kế mà lấy xô ra vào bò giá. Bê yêu. Ê dạ chọc anh à kênh đề. À rắc giam bà mạng là bàn xô ra vô xa. Thầy ra mà rô đi khăn à kô giá bê rô mà. Anh đề kênh đề lùm xí bảo nếp bàn bù xô ra vào. Thầy nhìn nếp bàn nàm bà mạng tục khăn xô ra vô. Nếp bàn đi ra lên xa mà xế ế cam xếp bà rê anh à kênh bà rê xô ra. Khê mà mà đá ra mì nà nông dê ông lạ. Xin nhạc. Thế là chọc, ấy nhau kinh này về như thế. Đi anh ba lên mình rồi chết chân sinh ra. Thế không hề. Ấy nhau vô giá thì phải đi tích thật này thay ra là đuổi anh đại đi vô sinh ra chẳng. Anh nà bèm hộ phá đi để mình ngồi xì hỏng lâu thay. Sáng nay xì kinh chọc thì thả bèm đó. Thế chân này thả lại sổ đó. Thế gái ra mà đâu cố cố anh nà mang đi. Mà đi đi vô là. Ê là là, ạ chán ở đây làm nhà lông chạp chạp chạp. Ở chán ở đây làm nhà lông chạp chạp. Mà anh đi cũng nói chạy đúc của bộ phía thì anh ấy kênh này sẽ bị dông hông ngăn ở phía là sổ thả lục. Mẹ hả? Sì đi mẹ này là vô dì vô bì cả là. Mẹ hả? Cô bộ phụ tên này là đi vô này chung này mà lại phụ ra lục. Lưu đến là lê ổ này là mẹ dông hông ngăn ổ này là. Thế giờ nhà này sẵn ra mẹ sổ là gái ra mà rô khăn là vô dì đêm hả? Vì bà ta nói, mấy chú vén là gì là chồng mà. Bà xa cả là nà bao lại chả chân đi bên nó khám không đi. Nè, nó không là nà bao lại chào. Nhưng mà mấy chú này mũ bà đây chú bảo, mũ là đây chú dư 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 bảo. Nà bà là nà bao lại chào, bao là mà chá lục, tâm ý là mà chá lục. Chá là chá là xe khu bì giả mà. Chá là xe khu bì bà bú rốt là mà chá chú mà nè nè mũ sổ đây. Thì nà là phê là đây nà bảo khu. Rõ phải à. Đã đến cái gối lúc mà rõ ra đó sẽ là khả năng gối gì à rõ ra sư sĩ bà đấy. Gắn ra đó ai mà chú à đấy nà dì bà bè. Ê là bởi lưu dì mà miệng mà lê lưu sổ đó khó nâng à. Khó nhì đâu gà yô, khá yà đâu gà yô. Rì à mẹ lông chạp bì à lưu mẹ. Thì cháy nà khả năng mà chạp phên nê chạp phên nê. Nê chạp mẹ sổ mà lăng hì dê dê lì mẹ. Tù yô gà kênh nè khả năng gối gì à thà rồi kêu là. Lúc đó là mấy vòng bè lúc vô rồi vậy. Ê đi mấy ai khen của mấy chị à tu phải lưu xuế chết này. Hê dông nông à. Mà xuế lạch vậy. Dông nông à lưu xuế ra vào cái hà mà đi nà dạy chị à. Mấy à có ám nhé chứ nè có ám mươi rồi à lấy mấy à lưu cố vô nè cố xa nè. Nê ra cố phiền tắc hú mà để mấy à tài á dì à nếp bè xì à mấy chị bè nè. À nà chì mà mà đi bè nè mấy nê ra vô xa đi dông nông càng lưu bè quà. Đã biên bông nà chì cả. Gà ra mà, ô xin như gà ra mà, đi nà hà, nàm nàm xí dê rè nà bà là lù, nàu bì chết bì bà. Cái đà xin, đi nà gú bà rò mè, lù, xô lê xin, thì gà ra mà, ô, vui bà gà nà nhà mà bà yên cú lô bò mè à bà. Cái đà xin, gà ra mà, ô, khả nà dì nà bà dì gà nì xê gà thà chà dù, nó. À gú ngà bà bì à thà dà bà bà lì. Anak apa? Riam ni lom tak baru mereka ramai. Tukar waria tahu kau kiam lom jawa. Tukar wajan yang si riam tahu kau riam itu jadi tak si jawa lom kaya rapiu. Wajan yang si riam bagu mana nasi rapi dekau. Nasi rapi dek suruh mereka ramai. Tapi kan aja. Vì sao giờ chị để khả giá là xịp xế nè. Vì nào lấy chị để xịp xế bì biên này đó. Sẽ ghi lấy chị để. Ô, anh nào bao lại. Anh nào nó để lại. Anh nào bao lại. Chị để. Vì nào lấy khu hạ khám nhá. Ú là vô khăn nào vậy. Ú là vô hồi nhá khăn nào mô là. Cái vì nào lấy bỏ lại anh nào bao. Vì nào lấy sâu đó là anh nào nó để rồi. Vì nào lấy khăn nào gì đâu. Vì nà bò bì, vì nà mì xì rò, hù vì nà nè tì tò, vì nà tì tò bì xì rò. Ú là vù thì vì nà khả nà mù là. Bò rò mà nà bọc đà.
Bị đoá đấy khá chá, đi vô nâng nâng bị đoá đá. Thá chân tất cả quên sĩ bài. Thá chá ông đi gái ra mát rồi, tăng thịt đấy, sĩ kì lê. Bó là đá là vô nâng bó là đá. Thá chá, nâng bị đoá đá, sĩ nè bài. Bị đoá đá ủ lạ. Thá bà rú tê đá rú mê đá bánh bí bá. Sĩ kì đoá đá. Ú mà đi, sĩ kì lâu nè tê xe nè, ú lạ bú tí học bí bó. Sĩ kì lâu nè tê xe nè, phụ nhí đoá đá mát rồi. ถ้าเป็นอนาปอกไล่เตยไล่อนาปอกไล่เตยไล่นอกจากผิดเปลี่ยนมีซะอนาปอกผิดเปลี่ยนมีซะอนาก็เตยดาถ้าเตยเปลี่ยนมานี่อเจิงมองยาสว่าเตยนี่တော့อ๋ออนาปอกไล่เตยไล่อนาปอกไล่เตยไล่อนาปอกไล่เตยไล่ดิโลนี่เนี่ยเอ้อล่ะเค้าเนี่ยโหขนาดกูเตยๆชายๆจริงๆว่าเวนาเลยปอลาเลยเปี่ยวตัวเลยถ้าแล้วเนี่ยอุละกูเดียวดิปอลาเลยเปี่ยวเลยผิดเปลี่ยน ပေါ်ရရဲဆိုတော့ပေါ်ရလဲဥလာကုနာမည်နဲ့ပဲပြောက်သွားတယ်ဥလာကုနာမည်နဲ့ကလူပါပြောက်သွားဒါဖြင့်ဝေဒနာခန္ဓာဥလာဘူးတိကားလို့ဆိုရင်အနာပေါက်လိုက်သေးလားသဘောပါကြစိတ်တစ်ခုနဲ့အသက်ရှင်နေတာဟုတ်စိတ်တစ်ခုနဲ့အသက်ရှင်နေတာနောက်ညာနဲ့ကြည့်လိုက်တဲ့အခါကျတာဒကာဓမ္မတွေစဉ်းစားကြည့်စမ်းအနာပေါက်လိုက်အနာပေါက်လိုက်အေး ဘယ်တော့မှအနာမကင်းပါလားဒီနာနဲ့ကြီးသေးနေရပါလားဆိုတာအရိယာမျက်လုံးတက်ပြီးတော့စောင့်ကြည့်စမ်းပါခန္ဓာကိုယ်စောင့်ကြည့်ရအောင်နော်ခန္ဓာကိုယ်စောင့်ကြည့်တော့ဘယ်အချိန်အနာကင်းသလုံးခန္ဓာကိုယ်စောင့်ကြည့်တော့ဟဲ့အချိန်အနာကင်းသလုံးခန္ဓာကိုယ်စောင့်ကြည့်တော့ဘယ်အချိန်အနာကင်းသလုံးဒါကြောင့်ရောဂါတော်တော်လေးရှင်များရောဂါတော်ခန္ဓာတော်သံလတော်ဓာတ်တော်အာဘာဓာတော်အနာရေးကြည့်လာတာပဲသဘော
xin nhà là xin mua bán là sẽ cho bạn xin mua nào nó gì đó nào bao lâu thì đó đó đã đi học gì đó rồi đó bao giờ ê là đi làm nghề lông tai chỉ để khai cho đó ô về đó mà nào mà kèm về đó mà đi nào nó đã mất xem mà là nào bao lâu thì lại nào bao lâu thì lại nào bao lâu thì lại ở đây ngay giờ chỉ để khai bao gồm mà là nào bao vị thì lại mà ta không bao lâu xí vào mấy mà cho này mới sửa bao lâu chứ ê rí à nhà lông đi ta chỉ lại để khai cho đó anh kém là anh mía bao vị thế này à ê mà cái này cũng nói gì mẹ nghe rí à nhà lông mới ta khen ông rồi mẹ nói kém này nói kém này lúc giờ này mẹ đi cả rồi xem nhà cũng bị cho anh mía lông đã bị lại để đã bị lại để khai cho rồi xem nhà anh kém đi là lúc mới lấy cái cái đó mà đi anh kém đi anh đi nhà này hôm nay chơi à đi anh hôm nay đi nhà chơi à ra anh nào nào được chơi đi ra đi hôm sau ra ra đâu anh nào nào được chơi sao đâu nhỉ hôm bị đi vô lấy à đâu anh cái nào anh thay nay xây đi thay là gì mà ba đâu anh nào bao bị điều đó ra về anh nào bao bị gì đó ra về thay giáo đi ra làm vào được tiếp đi nhà mình chỉ bàn này bây giờ mày sửa rồi lê lê của thất để xích lý à, xích lý à này tiêm mấy thòng đâu đấy, tiêm mấy thòng bị nâu, à đứa nào này xây để xích lý mà là rồi, mà bị gì, con này cái gì rồi, lý mà xây đồ hủ, mà sao vậy, đa phần, ta không có xây này để xây này đâu, ta không có xây này để đâu, đa phần cái nào mà được tận nào mà cố về cố miếng chỉ khai nào mà, cố nào bao đào. Cô nào bảo vì thế ra cô cô nhau chỉ gái này ra sợ ế là rí à mẹ lông chạp đi xin nhà bà bà mẹ lông thì nê chạp bà lê cái rí à mẹ lông này ế chá là gái râm à rí à phải ai xin mà phí xế ế à rí mà phí xế thanh dị hôn nha yá là rí nha gà nà là ta yá là nà ra lê rí gà chí lê bìa nà mà xí đồ nà ra lê gà chí lê bìa nà ha ha nà râm à rí học đi phá yá râm à rí học bự thế ra vậy, mì mì thế ra, thưa bác già, bự thế ra vậy, mì mì thế này ra vậy, thưa bác già, thế chứ nó là thế này ra vậy, thế già vậy, anh nào bảo bảo vì thế này, ai đó không nhá, xíu đấy xem lên, nào xem đấy xem mà là thế này là bây giờ rồi, đi mà là đi, khán giả coi đấy mà, đi xem cái này bảo vì đi xem cái này bây giờ rồi, ai đó thằng nào thì học thế ra, thằng nào thì ê là cố về cô nhà này chỉ đâu mà anh nào bảo trả vậy, tên nào bảo ra này, tên ai tuổi,
bài mẹ đưa lại. Tôi ốc nà bò là rai, tê rai, in nha khu bài xì rai khăn rai. Bà bó bà chá, khăn nà gô lèm à bài xì bà lì. Tôi rô kia kia bà rà khám nhá rô tê nà bò rà nè tê rà bài xì. Gà bè nà kìm bà yá. Ula vô kong hòn bò chá. Gà bè mẹ lông tà chì rà bà lì. Ria mẹ lông tà chì lì tê khá chá rà mà. Ô nà bò gà ăn rè kìm lù bè xì nè xù rà. Lò bà bì hò rà hù. Bà lì bà lì nè. อันนั้นเป็นโลกเวทเนี่ยโลกเปล่าจ้ะธรรมะโลกเปล่าจ้ะล่ะโกไรเนี่ยลงป่วนล่ะโลกจิตไล่แก่คาจ้ะเราเวชิงมาอันนั้นมันเก็บมาล่ะโยคะเราญีบาล่ะสรุปบ่ล่ะธรรมะนี่จะขันธ์ละอู้ถ่ายนี่แหละขันธ์5บาสุบาละอู้ถ่ายนี่แหละขันธ์5บาธรรมะโลกอันนั้นเป็นจ้ะยาไล่เปี่ยวไล่อ้องไล่เปี่ยวไล่นาไล่เปี่ยวไล่หึนาได้เตียนาได้เสกเลยอะไรตะคู่มาไปตะคู่เปี่ยวตัวไล่ เออไส้เสร็จแล้ววิญญาณในขันธ์ก็เลยไปเยอะเว้ยเวทนาโสดะขันธ์อะไรอ่ะอ๋อเวทนาพอไปดีแล้วมัจจาริเสร็จแล้วปัญญาขันธ์อะไรอ่ะอ๋อถ้าจังดึกธรรมะฤดีก็เลยใช่ขันธ์โกเรมาดีขันธ์5မျိုးပဲရှိတယ်ခါလေဒီခန္ဓာ5မျိုးကဖြစ်ပြကိုဖြစ်တာကဒေနာပေါ်တာပြတ်တာကသိတော့တာအဲ့ဒါတက်ကြည့်တဲ့ခါကျတော့မှဒဂရမတို့စဉ်းစားစမ်းတဲ့ เบรอมะอันตระเกณฑ์โลกเวชินบาลีมะโรบ่จ้ะบ่จ้ะเบรอมะอันตระเกณฑ์โลกเวมิชินมุสรมะอ๋อโยคะอะเปศีนี่แหละขันธ์บาล่ะครับเบลุมัจจ์ครับบันนะวะบาลีบุญนาจีอ่ะอารัญญะปรมันลาบันสรอะนาเกณฑ์เนี่ยละจิตะคู่ไปสรเมนละยาล่ะเปียซ้ําบาสรจุหะนาเกณฑ์เนี่ยปกุไปสิโกปุบยะปุบยะล่ะอนาจีบาล่ะ เออเมนสงสงก็หมดไม่ตีดาบากว่าสรว่านาเสียละตะเกรานะตะเกรานะชินจ้ะเอ้อดาธรรมะฤดีอะคู่เปลี่ยนเตียบัวพี่แล้วเปลี่ยนจ้ะได้คาจ้ะเลยရှင်อ๋องานาเกินละไม่เกินละเอ็งจ้ะสร้างจิอยู่มั้ยสุบิขณะนี้ณรงค์ไม่มีทันแจ้จะมาโอ้โหเนี่ยอนาฤดีพอละไล่อนาพอพี่ไปก็ไล่ดิเนี่ยอนาพอละไล่ เออบ่ได้อนาบ่ได้บ่เตยได้อย่างอนาบ่ลูกเตยได้ไปแล้วซ้อมแยกกันชะบ่จ้ะเอ้อล่ะนี่ผิดแปลกตะคูแล้วอกมวลลาบาเลยเบ้แท้อกมวลลาบาเลยเอ้อล่ะจ้ะผิดตาดีอนาปอดตาเป็ดตาดีอนาเนี่ยเตยดาผิดตาดีเป็ดตาดีถ้าเป็นเค้าเรียกตานามาอนาปอดไล่เตยไล่อนาปอดไล่เตยไล่ยะท่าได้ขันธ์ ถ้าอย่างตอเลยเนี่ยมารอดอสรอนาฤสรหมกไปอยู่ล่ะครับขันธ์ดอสรอ๋อเอ้ไอ้มาจริงน่ะดูดีกว่าสรมามามุล่ะครับแกเราเนี่ยธรรมะรู้ดาเป็นญาณลงเนี่ยจี้เลยที่อนาปอดตาเนี่ยเตยตาเนี่ยญาณบาเลยครับดีญาณลงไม่อยากดิกาลปะลงเค้าเนี่ยดิขันธ์น่ะสุตองเนี่ยมาครับดีญาณลงไม่อยากดิกาลปะลง ဒီခန္ဓာစုတောင်းပြီးတကယ်နတ်ခန္ဓာဖြစ်ရပါလိမ့်ဆိုတော့အနာမျိုးစုံနဲ့ကျုံရပါလိမ့်။ဓမ္မခန္ဓာဖြစ်ရပါလိမ့်ဆိုရင်တို့တို့ပြောကြတာခန္ဓာကလူခန္ဓာနဲ့နတ်ခန္ဓာကြီးတယ်။နတ်ခန္ဓာနဲ့ဓမ္မခန္ဓာကြီးတယ်ဆိုတော့ဒါတော့သိကြတော့လူပြေစုတောင်းလဲအနှကြီးပေါက်သေးရပါလိမ့်။လူပြေကလည်းနတ်ပြေတောင်းတော့ဓိဋ္ဌိကြီးရဲ့နာကြီးပေါက်ပြီးတော့သိရပါလိမ့်။ ဒီတဲ့ဓမ္မတွေထူတောင်းပြီးဓမ္မလုတ်တွေလုတ်ပြန်တော့ဒီတဲ့ဓမ္မတွေအဲမျက်လုံးမပါသေးတော့ဘယ်ဝို့ဝို့ဝို့သူနဲ့လိုက်တာကြီးဖြစ်အခုအရိယာမျက်လုံးလေးတက်ပြီးပေးတဲ့ခါကျတော့ဓမ္မတွေစောင့်ကြည့်စမ်းပါဘယ်ချိန်အနာကင်းတော့ဩဖြစ်လိုက်ပြဲလိုက်ဖြစ်လိုက်ပြဲလိုက်ဖြစ်လိုက်ပြဲလိုက်ဖြစ်လိုက်ပြဲလိုက်နဲ့ဓမ္မတွေအနာမျိုးစုံကမနေရဘူးလားအဲ့ဒါကြောင့် ဒီကံသာရှိတဲ့ကာလပတ်လုံးဖြင့်တရားဓမ္မတို့ဒီနာပေါက်ပြီးဒီကာလဒီသေဘွေးကြီးခဏခဏဝင်းနေပါပဲမှန်ပါဗျာမောင်မေဘုရားမှန်ပါဗျာကဲဒါကြောင့်တရားဓမ္မတို့ခန္ဓာကိုယ်ကိုဝေဒနာကြိုက်တယ်လို့ဝေဒနာဖြစ်ဖြစ်ရှုမှန်ပါဗျာစိတ်ကြိုက်တယ်လို့ဝေဒနာဖြစ်ဖြစ်ရှုပါဆိုတာဘယ်လိုយ៉ាងရှုခိုင်းပါလိမ့်မတော့ဆိုတာတရားဓမ္မတွေရေးနေတယ်မှန်ပါဗျာအော်ယောဂမျိုးစုံရှိနေတယ်
Yoga xin mang đi là yoga mà mong mình. Yoga là mong là bao giờ yoga xong rồi. Yoga xong rồi, à yoga xong rồi, nếu mà
giọt cà phê rồi là nhớ mùi ăn luôn đi là đa phần mà anh em cùng nhau đi chơi mẹ quá là mẹ đi làm nhà luôn cà bảo mà hết rồi mẹ mẹ cùng mẹ ăn được cái này về trên này ở đâu chăm bà mà làm ăn rồi là anh ấy nói là gì vậy rồi là mẹ cùng mẹ bốc bia đấy nếu mà chăm bà mà được khăn rồi là mẹ cùng mẹ bốc bia đấy mẹ khăn là gì cả là anh em hiểu không mà biết luôn mẹ đi cả luôn rồi mẹ xin cái quan làm gì à vấn đề là vốn riêng cái này là biết gì mà nó coi là nếu mà về này chết là luôn mấy đi biểu biểu đã rồi xin như gọi là mà cú bảo này đi ra như rồi xin biết rồi mà tháo ra này thì cái đó mà được gọi là đóng mà này cú bảo rồi đó mấy người ta mình nhớ này cú luôn mà giờ đi làm nhà lông cú về cha mình xí để đi làm nhà lông cú chắc bây giờ đâu mà thì cái đó mà được phát chắc bây giờ mà ê cú không như thế hoa này ra lên thế cái đó mà đủ bí vậy làm nhà lông sâu bị cái đó đi à rồi nhà lông chiếu rồi tập bền nên ba lông người ta ba lê bí vậy làm nhà lông ở đâu kiếm rủi sôi rủi la này rủi rủi anh ra kiếm này nhà này nào đây ula đi đây này ula đi đi ra nhà khu tân nhà đấy mà phun nhiều cái đó mà đi à khán giả có thấy sao chỉ được mà chấp này thế khai đây quên nào đi đi cái này chấp này xí cái này cái bò lại béo lại quên nào đi đi cái này bò lại béo lại này ô đa diện về chi mà anh em mới kiếm được quên mới xem mà là bò lại béo lại ế ra cũng miền nào mà ở đi khán giả gì à yoga đi xí đấy xí ra thế khác cái là mà yoga giờ xem mu mới xí vào là xí ra bò lại là bao giờ đa diện khán giả vui say chi thế cái là mà khán giả vui say chi quên nào chơi không quên nào khán giả vui say chị, say chơi không quên nhà nào khán giả say chị, thôi ra được say chị để khai chơi đâu, xem mu thì quên nào bỏ ra, xem mu thì về ra, cái không quên nào lâu thì để khai là, quên nào đi đâu mà chơi hết này đi bao quên, cái bên đi khán giả gì à cái đó mà được, khán giả nào nào bao bì, khán giả nào về này khán giả gì vậy là, tao bao giờ, khán giả nào nào bao bì, tao bao giờ. Ấy anh ta bảo vì thế biểu quá vào đó là sự đó, thằng nào đó tất thì ai xí à bà lui, tất con sen anh ấy xí à bà lui, đi đâu đi nè mà khoe à bà lui sự đấy, chán nản, nếu có ai chú đông như là tan đó, anh ta khán giả gì của tiệm bị sa thu thu bị, chú đông như là tan đó, bây giờ sa thu bị đâu, chán nản sa thu bị, chán nản sa thu bị là thằng nào đó đi nào bảo vì đi nào bảo vì đi nào này thì bảo vì nhập vào đó là sự đấy. Mình là anh ấy chạy ra cái nếp bóng nhá xóa ở đây xe bà lưu ý lưu trong thả rẻ tuệ chú gà anh ấy đi đi nà bi hô nà bó hô nà nà bi ông thật lục bi à lưu mê sư bi chá nà lục bi hả thật bó chá cái đá biển gà ra mà lưu anh ấy về xin kinh nhà thật lưu chí đá bà lá chí đá bà lá quên nà chê yên quên nà nà hô chí bà chê chê yên xin nà hô chí bi bà sư đá thật bó bà thì cái đồ chơi này khai cho đó anh nào bao giờ nè bao bì xì ra đa với mình không anh nào bao giờ nè anh nào nè xì ra nè u là u đa với chúng mà ấy đồ chơi này khai cho rồi xem xem ô ngắm đi vào yêu anh nhớ lông hậu đồ bà la đi ra đi đi ra xem để nhớ lông này ngài đi ra rồi xem mà nhà bà bảo là đúng giờ bông mà về bông anh nào kiếm vào lên lấy sợi sợi chỉ ra đúng rồi đúng rồi đúng nào cái mà đi, ờ đúng rồi mà nào mà cái nào miền núi xin phiền đấy, tụi ga anh nào đi gặp chị bé miền nào gặp mất chết, mất nhà luôn tập đi, đi làm nhà luôn sẽ đây lấy đi bữa, làm nhà luôn mà đi, ờ lót đi mất nhà luôn tập đi, nào cũng ngã ba, nào xin ba đi lại lót bút đi mất nhà luôn chết rồi mẹ, ờ là gì mà xe khô u da ra đi. Chắc không biết gì thì ưu đại bà đi Mà bỏ là đi Thật phải chứ Chắc không biết gì thì ưu đại bà đi Mà bỏ là đi Thật phải chứ Thì biết gì là bỏ cho nó bỏ là là Thì hả đúng mà để xin ra chứ Thì hả đúng mà không thì hắn nghĩ là Thì biết gì bỏ là là Nghĩ là mà bỏ là này Này sẽ làm thế chứ Thì hả đúng mà ấy nó mà chỉ có cái quan này vô bị cái là ngã quan này ngã này mà lại phu la được mấy đúng là nó cố này cố đau hông thì chả ra, à cố đau thì anh thấy chả đi làm nhà lông nhất gì là quen hồ, xe phong như cái phía xe phải ra là phía xe, để khai cái xe công hoa công này này, cố ta bị cái là với cái thì phải với cái mong phải về vì thế chả gì cái nó,
Thì cả đám ạ, ô, ô, này cô đến này là ai yêu số này là. Cô ra thế này khả năng gì nhà cô này à, vấn này là ông xí lưu cao nhà này là. Nên ra khả năng gì miễn này à. Dâu cả khả năng gì. Nát cả khả năng gì. Át tư cả khả năng gì. Ô, này cô lông ạ, ấy à, cho lê dọa, anna kênh lê dọa. Dì lông là hù là. Hù là ấy à, cho lê dọa, anna kênh lê lông mê lê kênh. Ấy à, lâm mặt cho lê dọa, anna hà rì gông yà ra. Andre kia nó bê gà xem mày là mê bê anh đôi mê xem mùi gà mê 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 gà xin gọi là mà chết được rồi, nhân gia bà này đi nhà lông ngủ cú bây giờ bà là tu ở trong mày, trong mày nó quá đấy, chỗ này cú bây giờ sẽ làm sao cả, mấy người gái đó xem tu đạo không thì sĩ cả bảo, ra khỏi đây, cái gái đó mà tu đạo không thì sĩ cả bảo này, nhớ đi ăn na vào này, nhớ đi ăn đấy. Thôi ra ra chuyện này, đi gần đây gọi gì mà chút tiền này mình này cái em chưa mà ông này. Dạ mà ra là mình đi gần như lúc mà mình mạnh ra này. Dạ dạ, tu hồ là này mà tu đó xí cả mẹ đi ăn này. Thôi ra ra chuyện, mẹ bầu khuẩn ra này, ý càng ra lưu sổ đẹp ra. Tu hồ là này. Mình đi gần đây xem mẹ lúc mình nhìn mà lại phía. Mình nhìn mà lại phía xem tu đó có xí cả bảo. Đấy à bố. Chuyện bảo. Đó bảo chứ à. Dạ mà ra là mẹ mẹ lông ở mạng nhà mẹ sổ bì bê xa hò xa. Dạ tiên là gà mà rô đi mẹ lông mạng nhà chen xế dọa bà lô à mà rô. Tù rô xí kà, mẹ đi ăn à, lê ô dọa chen, mẹ bồ quên, yá lê ế càng bà. Tù bó chá, kê sô giam ông tù rô xí kà. Kê tù bó chá, tù rô vong xí kà mà rô. Bây giờ ưu lộ đi áo vô ưu nà em. Bây giờ mà anh ra là chinh em. Chị bên em mẹ kè em chinh em. Bây giờ sơ lời chinh em chinh em. Dùng ông gà vô mà lộ bì đi kà là nạc quen. Mẹ xin nạc quen. Anh lên ra là bốc cụ phía tòa bà lì mẹ. Anh lên ra là bốc cụ phía tòa rò mà nấy bà mẹ lì mẹ. Nhưng mà lời chinh em chinh mẹ nấy bà. Kè tòa bà chá. Kè nà y tì vì yên này đi điên tòa chá.